Ku tuliskan sebuah cerita cinta segitiga, dan di mana aku lagi, di mana sama aku tak dapat membohongi segala rasa. Ku mencintai dia dan dirinya. Di pukul satu dia menemui aku. Maka jangan kamu pasang wajah yang cemburu, nanti bila datang menemui aku, maka cepat kamu betulkan. Kan aku sudah pernah bilang, ku bukan cuma kamu saja. Ku memiliki dua hati, tak bisa untuk ku tinggalkan. Sudah pernah bilang lah, kamu terlalu sayang, dan bila nanti kau menghilang, ku masih memiliki cadangan.